Nā, e koke whakamua ana te iwi o Te Whānau Apanui i tā rātou whakataunga Tiriti hei whakaea i ngā kerēme Tiriti o te iwi. Nō te tau 2004 ka timata ngā mahi whiriwhiri a ngā rangatira o te iwi me te Karauna, me te mea hoki i puea ake ngā mahi nei whai muri i te putanga mai o te Ture Takutai Moana 2004. E whai wāhi ana ki te tia ko tētahi whakapāha i te Karauna, he whakamana i ngā kōrero hitōria o te iwi, he whakatau hoki i ngā kerēme tiriti o te iwi ā-pūtea, ā-ahurea. Kua tae te wā kua hoatu nā, nā rōia ēnei take kua hoatu ki te iwi, ki, kua hoatu ki, ki nā hapū o Te Whānau Apanui kia āta wānanga ināianei mēnā kua whai hua i roto i nā, nā kupu nui. Ko te mahi a Te Whānau Apanui i ai ana he whiriwhiri mena me whakapūmau rātou i te tono whakataunga Tiriti o te wā.